chini bubagrani mwtwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani ima. Tini mwthang wng si thung, chini bubagrani mwtwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani ima. Tini mwthang wng si thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangmung nang thung. Chini bubagrani mwtwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Dophano mwthangnani choba o takhuk rok phailai khe. Chini matai no maronai, maronai, maronai. Hai khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalan rok uansukna rwngya de nirok. Je dophani dalan. Chini Khumulwng Coordination Committee bai chwng luajijak tini chini aro je Khumulwng Coordination o chini aro 20ta, 19ta village tongo. 19ta village ni bisingo chwng obo group group khai tongo chwng. Tini khe just chwng oro chwng tabuk khlai tongma khe chwng Belbari ADC village, Belbari ADC village o chwng protekta nogo habwi, nok nok habwi chini o program chwng suru khainai. Tamo khe chwng obo omotwi da jotono no chwng Tipra Motha hinwi uansuk phano, phiyaba chwng taisa remind khai rwo, borokno muitu khlai rwo je taisa obo revision hai khe chwng nok nogo habwi taisa door to door habwi chwng Tipra Motha ni muitu khlaimani awareness panda khlai lai tongo. Oboni bagwi chwng totally je Belbari area o je joto nogo no chwng habwi joto bai no chwng taisa muitu khlaimung hai khe kobokmung panda khlaiwi chwng khlainai. Chwng kuno oro kwchak kuphur kwkhrang obo hai khe chwng baisawi joto nogo no habwi chwng chini bubagra naitwi chwng Greater Tipraland manani sate ek Maharaj ni last fight no rwksawi no chwng tini obo hai khe program khlai. Chini media bondhurokno norok chwngno kok swngmani bagwi, tamni bagwi hwnmale chwng bubagrani dagimung bai chwng chini bubagra sao je jaga bini tabukbo khwnaya jaga kiংba khwnanai jaga baksa khwnaya bo tongkho, a jaga thangrima bai chwng tini chini Khumulwng coordination bai je dagijak kiংba time schedule khlaijak, obo chwng tabuk joto nok nogo chwng thanglainani bagwi khlailai tongo. Hwnkhe tini hwnkhe chwng tinta ADC village khlaio, Janmajoy Nagar, tai Janmajoy Nagar Purbo, tai Belbari. Hwnkhe chwng to chini je group charta ni bisingo duita group chwng, ek group bai di group chwng tini Poschim Belbari o habwi tongo, tabuk chwng Khajrimura phaijak. Chwng je gurimani belai khe response mano, tamni bagwi hwnmale agi to chwng kwbangma BJP phano wngkha, CPM phano wngkha, Congress phano wng tongo. Hwnkhe chwng swngkha joto jagano norokni uansukmung bo bwtwi bubagra je tabuk kwtal bo party khlaimani agi to NGO tabuk party khlai thansani hinwi ok khlaimani norokni uansukmung bo bwtwi. Hwnkhe chwng belai khe bubagrano hamjago hinwi sao, hwnkhe norok hwnkhe chwng teibo sakha borokno belai khe bubagrano hamjago hinwi sao. Hwnkhe tabuk hamjago hinwi tong phano tabuk to gonotontro desh ba norok rang rok bui phano bedok phai khe jesphano wngkha hwnkhe norok le bo bwtwi nokni uansukmung hwnkhe chwng rang phano bedok thung jesphano wngthung chwng bubagra jehetu bo tabuk matha nongkhor tongba chwng bubagrani logino tongnai obo hakhe borok joto bura buri chwk sikla, bwrwi bwsa bura abo hakhe bebak sabaikha. Hwnkhe bwskangni chongmarini bagwi le norok bwskangni salo tamo uansugwi tong? Bwskangni chwng obono uansugo, chwng bubagra bo already no saka, no compromise hinwi, chwng kebo bai compromise khlaikha, chwng compromise khaimang khaimang 75 bosor already chwng CPM khlaikha, Congress khlaikha, BJP khlaikha, IPFT khlaikha. Hwnkhe chwng thansani bisingtwi tabuk bubagra sao, jehetu chini Tiprasani bagwi survival je, jeta kaham wngnani bagwi